Dede. Mobil papa mana tuh? Ular tuh Mobil saja. bapak sono ya. Oh, mobil bapak sebelah situ tuh. Mana sunset? Gak kelihatan, Kak. Kelihatan ini. Aku liatin ya sunsetnya. No, ada kak bapak Oh, juga. bapak. Nih. Ya, walaupun gurun semua ya kan. Ya kan kalau di sini itu ke sana jalan bisa nggak kita jalan ke sana? Bisa aja.